Is mi sé Cúán Mac Conghail agus be mé Eagarthóir agus Léiritheoir Tubberware agus Lipservice. Tá Lipservice agus Tubberware a plé le an ghail tá going leis an ghailing go bunúsach. Tá Lipservice lona hin éon lá bháin lá go bhfuil seanachna ag micléin na tíre sé sin lá béalscrúdú i ngailing. Martin O'Connell. Sha. Míle fáilte rud. Is mi sé Kathleen Húla bháin agus seo taobh mac díarmada. Fuair ná ceart incuí. Four. Imelda, inis an phríomhide go bhfuil an tús le cathain díarach tacha. Ba? Agus tá sé lonathe is scéal mrúch bhaile mai le clia áit beidir nachhuiil an tuiscint nó an rá nó an sanmhíniú Eagarthóir cad is bí leis an ghailing. An gaban tú gúil daoine óga an léniú sásta. Tá. Go mai, cén fá. No, níl. Níl tú cinnte. Se. Go mai, so cad a cheapan tú. Tá brown arm. Tá tá bránach. Anna brownach se. So níl tú sásta. Mister, I haven't got a clue, John, about. Cash simulation. I'm a horn fine. Tá long gal a gweilge. Tá an gweil gan a simul, you know? Bhíonn tafad de Lipservice an spéisiúil ar fad, bhí ar dúspóire leanaí áid nach raibh gailing chu. Rud atá actually níos dachar ná cheapan tú. Bhí atmosfér an a bheithan idir Seán McGinley, bríd ní nachtain na heisteir go léir garamúla bhíán, agus bhí súlaúir takeíocht an son dus na micléine bhíán. So bhí sé, ba set anna jaasa bhíán. Agus tá Tubberware is féin rud céine í ach cha sé lonathe féin dua. Agus tá sé beidir níos buintí chomá san leis an umhéal agus an slí go bhfuil an tír agus beidir éireacht na tíre á thréigint ach an san ar deire tá an abhheoch an áirithe ar deire an scoláin. Tá rud ag an nó tríché a dahad áit sa tíirsáid ar bannam Tubberware agus tá tuiscint an ocalsan, just ghlacha dtíine leis an áit gur Tubberware an rud agus bhfuil buinte ag an beidir géile le Tubberware, na cartún plastic as an go gurn tú dí stachanta. An rud báile fé Tubberware ná agus bhreatha sé nar deich mé siar an Russia's a láir gur mar déanamh an scanánú lena páistí agus iad a féchant ar an tubber agus sin í chéadú go gíonn tú an tubber. Gur higus ar an lásan agus ní raibh éonra gartha go mé an am ná gur raibh dánscript ag an páil. Gur dán físiúla bhíán ach gur dán í agus deich mé siar ní roiádó hin agus stoilm gúil a méid sin rudí fós le rá ag an scanán le linge. Tá annach chuid aithrithe le fithe bliain nus tá an dam tá bórtha móra tá stáit na mór le tógant agus bhí rud ag an áráige sara hála sé agus tá rud ag an just áling is dán a bhí ann féin ghailing, féin tír, fuinge agus stoilm go seasan sin fód fós. Ceannas na buicmhaintí mo héil ná chuireach Lipservice ribh scanán eile i gceartláir car chorcaí ri féile scanán chorcaí agus ní raibh is ag na lech féchanna go raibh sé seala taspáin, so bhí ar an chun scanán eile ar fáda éiscint. Bhí séchéad in an ihe tharthain agus ní raibh éon same acu sa scanán because ní raibh gur sé siúil agus bhí sé just do chreite éisteach le séchéad duine just a gáire. Bhí sé chuir sé glúndar ar mar choí chun bhí sé just do chreite agus an slí de beidir den chéadú go cuioin domsa go raibh dreithedéigent idir singe le gailing agus daoine ganghain. Bhí mar galéirasí in éon pictiúil an bháin a gáir a fuing hénig, a gáir a féin teanga, but not in ruchlí ach le grá agus an cuimhlinn atá going leis an teanga agus sa tíorsá agus sean stair tá gceist. Thank you. Thought red. Sandra, point when you're ready, love. Is mi sé céimte Butler agus bhí me mar fearr camera ar Rásí na Gaillimhe. Is scéal tá bunathe ar himachtaí a héin sa rá an teachtain dénach an níol chuile bliain na 9 agus tús an chéad seo go leor polytóirí go dtí campaí a bhí híos agus fach go leor cameléireach agus leanann sé
taire agus an tomáí atá go tá na fáil. Steve! Fuck shop.